Heketsana PGF na ke thoma ka go locha from Chris Mall a go fitla ka maputa di chap bare Joe King wa di chaba vele me my exes re se chap ska chaba go re joina wena re tsene dilo 200 ge lo gona wena go ne borok we party all night they will live the life got a village lifestyle ish I was spending 200 I was shovel count fail spinning bottle for na phone out 200 let me have another round when I for 200 you pop my bottle like double HP 200 over 200 we playing no games never I'm a pocket time empty with all pearl juicy let they call me on Mr. 200 born Nicky one zip of team Kakala style Sakasaka like yes I'm from Makakala beautiful cause I run Makakala Skamakala ish Mankala is my brother from Makala Street Arakazia style it's a committee of platinum Lamelo Musle Magalo Copela listen to the jour little Sarjalina Creaking our Maria Spetlen and creaking. Manaka kiss or na kote or kitoko fela sikitla. Maroka kisha spetlela. Kasa kwa kipela. Ma, lere go le bjalo, ko itša ka transport. Phone la moruti. Go ba phone le putsego. Ke tla ba founela ma. Vampita wadi luxury, bari wako uwa honda. Give my pillow on my kitchen. Vampita wadi luxury, bari wako uwa honda, uwa honda, uwa honda. Chimuleta wedi bilo kanu pita mupedi sepedi kilele mela gaye gaselele mela bubedi geke performa majika li di cherry bari wako busheleta gabe. Sote di diragala kabagala ramasedi kameta geke la tega ke bona le sedi batsi balika gaye ke ngwana bubedi baninyana banrata bile batho ba re ke shumisha dike ke na le matlhatsi wa ga papa samakala boss phila netso ga ke sanisha pula ka bidu pikitla yolo ka sefako ke tloga le malenyato o butise di makatso le magafela khatso ga ke namelela bareki ya sholla Yo chubana laka mama manaka mama ke tle go go thuse oh my baby oh princess what is it for seriously ya robega man yo go go tšela setulo tla mona ngwana Somma, gala ya maketeng le gono. a wa ngwana ka ga kaya a ke re ke tsebile gore o yetla ka re ke go apele dijo tsela tša gago di ratang tše bose stampa le stew he ngwanaka happy smile sa gago a o botsana jwang Like mother, like ya tseba o tšetše nna ngwanaka my girl Isa kapara di kwa shopong ra boy. ke a kgola losa ba banake Awa mma. mara o ska bua llata kere Awa nka se boe lata mma. go lokile Heketsana PGF na ke thoma ka go locha from Chris Mall a go fitla ka maputa di chap bare Joe King wa di chaba vele me my exes re se chap ska chaba go re joina wena re tsene dilo 200 ge lo gona wena go ne borok we party all night they will live the life got a village lifestyle ish I was spending 200 I was shovel count fail spinning bottle for na phone out 200 let me have another round when I for 200 you pop my bottle like double HP 200 over 200 games never I'm a pocket time empty with all pearl juicy let they call me on Mr. 200 born Nicky one zip of team Kakala style Sakasaka like Hello, ladies. Oh, hi. Hi. I hope you don't mind taking a leave taken.
I mean basadi wa botse ba le ka lena man ba ka se mo sipela mo letšatšing le le kaka so ba sena di umbrella Awa re a leboga. Awa, nna ke mang lift. Looking. King when it's just a lift. Re tla bolela mogwera. Ba bolela nnete ge ba re Jobe ke tshwantšha batho. hey totally so ba fokela o ka se gone gape ka ka tsena na ke nela mafelo mo go botse mona teka gona go swanele ka mo go go botse mona teka gona mabane awo o mpitse tsele ka foto mpotse le robe ja botse ba fo a o tsebe wena monna gape ba ke mabane ne ex no drop ekere a tlaka le ngwana mo go hot on go hot a mola ke marato mo fo wena monna ke marato wena hot ke mangene monna asa kore ka yema ka go ya go sa baby yeah no what a night yes my love I also can't wait So what brings you here? I thought you'd be with that guy of yours. A ka tla mo go bolela ka tšeo. He. Ke tle mo go botša gore ke tlo ke sekolo. O dirileng? A ke tshepe. Ke fetse di models tsa ka moka. Looking, how could you be so stupid, Mara? Looking, what happened to the intelligent girl you used to be, Mara? Choma. Please, not now. Mara, I think in a solution. What solution? Joe. Brajo. Yeah. Mukhalabano. Yes. Actually, Brajo. Ke se re tiketsa bophelo. Ntse mo lengwe tlono tlika so. One way. One bona. A ke tshepe. Mogwera. Ke a go botša. tshepe, Shana. Joe wa ka. Ene be ke sa monagane. A ke tshepe. Forget your mind for a moment alive. My intentions were good, but not for your side. Try to understand, I can never be right. Never good for your heart, I can never be nice. I'm being your favorite lately. Don't hate me in case you're fating inside somebody who gon' treat you better. Please don't hate this. It's all a game. I'll call you calm down. Sesi. Le re mo ka re le te phoshong ka go iwa kae? Ke a pathing kwa ga bo ratile mma. O mmemile. Bona mma. Ke tla be ke bethadi. For sure. Hey, ngwanaka. Phosho ke eng? Mma kana le ka se ditsebe le batho ba gale. Mara mpotse ngwanaka. Jwale di result tsona. Mma, Joe, ke tla re go reka data ke tla le botša. Mara mpotse mang. Ga no mogotsa ga go ratile o reng a no senya masheleng a dira party e kgolo ka mogo. Nka ba bia masheleng go rata go no thusa mma go a fokola. Mma, nna ke lekile o bolela le ena motho a ntheletše. Sho. Awa gona taba ngwanaka. Sepela mare le itlhokomeleng. Ga go a loka matšatši a. Mma, go a loka. Tabela, mma. Ma, Looking gona. Son. Ko rona le sebete sa go romputše gore Nokeng o kae. Ga wa kgotsofala nako e dutseng le ena bošego ka moka. Bošego ka moka? A ke ro fetošitše ngwana ka lekgoba kwa ga geno o tlhokometše mmago wa ba jong. Wa magago bjalo. Ngwanake, a ke nyaka o tshwenyana le wena. Ke kgopela o tswa ka keiti yaka. Mara ma E tswa ka keiti yaka.
akhulumile madlozi. She's on the purple, she's on the purple. She's on the purple, she's on the purple. Avumile amadlozi, avumile amadlozi. Avumile amadlozi, avumile amadlozi. She's on the purple, she's on the purple. She's on the purple, she's on the purple. Welcome to the conference. Oh my God. Is this your home? Yes, it is my home. Mosadi wa gago. O na le mahlatso go ba le wena. Oh, baby. King says so down over Florida. Aowa, o ra gore monna o tshwanelwa no huma ka tsela ya ka tlhoka mosadi. The truth is, I can't understand. No, I think I can't nyala. Kile ka nyala before fela. Basadi ba ka bo ke dimba bona bele ba tlhokagala. Putsenya sota. Oh, it must be hard for you. So anyway, I don't know. Yeah, kita ba sharp. I can kina lo. I mean, this is not just my home. It's our home. Okay. Our Home. to be. Oh, love. So, shall we? Yeah. Baby, baby. That's smelling so good. Good morning, my angel. Got ready your breakfast in bed. Oh, that's very sweet of you. Mm-hmm. Sorry, my love. Thank you. Here we go. All right. So tell me, angel. Do you have any plans? Tell me. I don't have any plans. Marek sonje ke tsamaya. Uma ba sonje ba befetse ka kudu. Okay, you know what? Later on, after my meeting, ke tlo gopela rena le re kopa di go TUBATSE crossing. Crossing? Yes. Ke nyaka gore o change your drop, my baby. Nyaka go jia, go ishe ko molongi, go go rekele diaparo ka mokgwa o ratang ka bona. Hape nyaka gore o thome tsona ka dife. Yes, not samples. Thank you, love. Thank you. Always a pleasure. Anything for you, my beautiful. Yes, love. After supper, Shopping. And Shopping. And shopping. okay, enjoy your breakfast, baby. Thank you. Stop crying. Aselena, ma. So le ge se nna nka no la ka tsela yo batho. Ke mmagonokeng. Magonokeng. O go tsirileng? Ma, o neng go ba ka motseng wa gagwe. Wena o mo dirileng? Ke botšhene ke motšhitše go yona, ma. E fela se ke go tše karabo. Moratile. O boletse le makeng mohlomong wena ka tsela se sengwe. A ke nyako bolela le ena, ma. Lo ka ra se ke ikemišetše go bolela le ena. Au, Moratile. au. Wena ke mane, mma. E tswile ngwanaka. E tla mo pela mo ngwana.
Oh, baby. No, don't cry. Don't cry. Don't cry. Everything will be okay. I promise you. Yeah. How's your little sister? Are you good? That's good. Mama, how are you feeling today? Let's hope so, Mama. Yeah. I'm not worried. My little sister, please go. Bella, you two should make a little chair and share. Okay, again. Yeah. You. Are you fine? Everything will be fine. I promise. My nigga, we loco. I only mountain. Say more fire, more fire, more fire, more fire. Hey, I'm a party man. Hey, what's up with the table? Could you rock on no filter? I get over and get it to learning to go see. How, whatever, I'm always there for you guys. And you like Mama, yeah, ne? I cannot tell Shakuro from no shower to Madame Bishop. The whole fellow is yeah, but she will be fine. Then what's wrong with that long face? What's up with you? Nicking's mom said some things to me the other day that got me thinking. If I fail to take care of my mother, then I should consider taking her to an old age home. Like, never mind about that, man. I will take care of everything. Mara, would you take care how? Because you're leaving soon. Not working. But I'm not fit a little bridge, man. Wanna just never mind about that. Okay. Wait. What's working? One of my friends invited me to party. Let's go. Would you guys come in magazine? You would like for me. Oh, Mama. She can know. Yo, yeah, Mudimo. Amen. Oh, listen more. Thank God. Yes, baby. Can you please take this back to the bedroom? Oh, okay. Yeah, I need some water. Okay. Cool. So what we take and check it? Yes, love.
Yes, Lord. What's the upon Rakatil Benkele Kamuka? So many bags. Anything for you, my baby. For when a baby. I mean, I can do anything. I mean, anything. Look at our Nora, baby. Company room together. Italy, China, Japan. I want to fly even tomorrow. Oh, love. What did I do to deserve a man like you, Maram? Right to Nothing, baby. You did nothing. Look at you. That's what you did. Here, Polo son of Limpopo. Every time I go to the head. What's up? What's up? Always moving around. Hello. My love. Shh, love. Wait. Okay. Give me more. And then what do we do? I'll get my hand in. Mama. Hello, ngwana. Gape ke bošego ke fela pelo, kganele kae? Mama, le bolela ka eng? Gape ke fela pelo ke bošego ke founetse o ratile gore ga o gonang gabo. Gane o re go mpotša maaka. O na le maaka o ratile mma ke mo ga gabo tlogetse mma ga ete. Gane o thomile neng go ba le maaka ngwanaka? Mma le nyaka o reng? Gape ke tla gone jale ke tlo go lata ke romo kae? Mma ke rile ke atla. Gane le nyaka gore ke bua gane jajo. Gane o bo go botse gore ka le dikela no sa bona gore ke bošego. Bua gone jale. Aowa mma ga tle nyaka ke katiwa. Nka buile wa gopola ka yona go bona le dikela letšatši. Ke go nyaka mo first thing in the morning. Okay, ke atla mma. No, baby. Gane o re mo botša mama waka. O nyaka gore ke botse bomma gore ke a ratana. No, I mean, ke ra gore mara maaka ona a thuse zero. Okay. I understand. Ha o bonolo. Mosadila o protective. Oh. Okay, sit in the bed, just there and go away. You want to go? Subtitles. I mean, so you want to move some joy from me, Yeah, ke tla mmona o. Yeah. It's okay. Oh, what a day. Yeah, ke tla mmona love. Yeah, I'm so tired. Are you tired? Yeah, I am. So, what do you think? Let's watch a movie. You know what I'm thinking? Ricky Orana, a warm bath for you. And then the warm one. You already bubbles. And then after that, come over take a baby. Close up. Oh, ungathabela se umrati. Oh, what did I do, Mar? To deserve a man like you. Kill a rat, baby. This is what we call love. You know what? Let me go and run the warm bath for my beautiful angel. You know what? I'm coming, baby. I'm coming, baby. I'm coming, baby. I'm coming, baby. Yeah, I'm coming, baby. Okay, everybody. Mr. DJ. Thank you. Mawashum, I think liatseba gore na ka lebaka la eng le tlile ka mo Kyakere. The reason is to party and party and party and party. So,
se se ka nthabisa le go feta ke ge nka bona gore dijo tše di leng ka bokim le dino tše ke di rekileng di fedile le di jile le di nwele ga e le gore na le france you can call them la ba botsa re ka ga maru a pula a di a boa di a ntsha batle banwe ba je go be bose. That was a nice speech, love. Thanks, madam. Baby, come on, I'm for a day. I'm not talking. Awa. Ke shapo ka drink. Ke tla na yona ye. Or maybe go organize the dish. No thanks. My love, please. You have to eat. I mean, not in a couple of weeks. What to what I shall my unborn mantle of joy. Up and now, I can't wait to hold her in my hands. Hair? Yes, her. Ni kana kana o tla re o nyaka ngwana mshimane. Oh, baby. You don't want to marry how cute you Ingi? I am kidding, man. I'm going to tell you, as long as you don't want to get very my dear, my own flesh and blood. Yes. So, what should you do? Get like a bush. Why? But you are disappointed. Come on, baby, I'm not the best way going. Or ask what disappointed. Yet I can't remember Ini? in that way, baby. I'm going to quite Awa, kapo go polo lenyana a se papen place. Lenyaka commitment. Halona, baby, are you not committed to this relationship? I am. Just that I'm not sure. Not sure about what? This whole marriage thing. Ish. Baby, please come on. At least think about it. Okay. I will sleep on it. I was like a furagal fella. Okay. Hello, composure. What's our king sister? Oh, parting needle, the fish. Ballman at the brine, the valley. Janet. Ah, what is our ropa? Hello, such a disappointment. Our Maror and nice Alin Namo to be. Hi. Hello. Hello, some pucha katla mara. Awa mo wera nek nya pabetela ke moya. Ana tata tula mo kula tres. Ke a leboha. Hi. Hello. Musona go bona go partying last night. Hey, where? Musoma tsaba butaka ejini. Aw, amra, what's working? Mutho go mona go partying. Hey. Bona re tla feleletsa semeka ka marona. So la raro le anraka. Okay. Ladies, enjoy. Yo, wera. What I want to save. Mara otherwise so sharp chop. Mwera, nga se rekisha. What's like modimo wa mphanisha. Kimi. Wemile. Mara ke ra ga ne wana. Ke na ga ni ngwana. O ka ona bona. Le gona o ntse piste re tla mo hlokomela. Ke a bona.
Le le khone go tja bomma. Wa sa tlo ke ba botsa. Wena chom. Ha ona bothata chom. Ebile nka ya ka o felesetsa go ba botsa ke. Nka thagela jwa mo wena. Tjana. Go tlo. Yo. Wa tseba ke tshepe gore ke go ba tate. Modimo wa ka. Ke a go gopela tle tate. Ke a tseba gore ke go pošeditše ka dilo tše dintši. Fela ke a go gopela modimo wa ka tle. Nthuše ke kgone go tshwara madi a e leng ka seatleng sa ka. Nthuše tate. Ke a tseba gore ke dilo tše dintši kudu tše go diretšeng tšona tša phoso. Ke a go gopela modimo wa ka ke re hle please. Hello. Hi, hello Angel. How are you today? I'm okay. But you sound bored, can't you? Nothing. Or maybe o nyaka pizza. I mean, you are going to deliver more anytime. Joseph, please man, just give me a break. Wow. Early symptoms of pregnancy. I understand. So, No, not yet. What if they find out? No, she won't find out. Or maybe my love, on a little second thought about this relationship. No. No, I mean, since Dr. Arbujagor, we are pregnant, and then Uchenchi, you have someone totally different. Okay. Sorry, love. Okay, pregnancy and now. I understand. And besides that, it's my first time. Ke tshogile. Ne ke khale ke go tshobela ka go belega, ka labor pains and all that. My love, don't worry about labor pains and everything. Phela wena mo gajaka kare. And sentse ke tlhokomele mo gajaka. So se ra gore wena o ya go belela go private hospital. Bo le gore o tlo khoja tlhokomelo e botse ya maleba. You promise? Yes, my love. I do. Okay. So, baby, ke tlo thoma go kgoboketša bo malome le bo dikgaetšedi a re thome go bolela ka taba ya kgiša magadi ya ka. Okay, baby, yeah. Then I also tell my parents. Ke bolešana le bona ka taba ye. Thank you. Okay. I love you, baby. Bye, love. Pula pele ke le thuba le badinyana la lena. Thabela mma. Le go bane le kokota ka tsela e. Jalo nthuta le gore ke kokote jang. Maika bo dira gaeng? No ke motho wa gago. O bo go putse gore a tsoge jang. E bile ga o te tshwenela ka go tla bona gore o beang. Le gona le ntlaba. Ngwanaka, nka be se ka wena go kitima le banna. Nka be ka ena go ngwanaka a itukisha a sa robala mola a bajwa. Mma, ka tlhomphetšo. Fela le sepeleng. O mpotsa go jala gore ke direng. Ngwanenyana, wena, ge nka be se ka wena, nka bo ngwanaka gone jale a itukisha ya sekolong. Oh, ke tšewa le botša go tšona ke re mma. Ma ke re ke tšewa le botša go tšona. Ngwanake, wa mpona ge ke le so, I'm a single parent. Ene ke kwa bohloko ge ke bona ngwanaka a robetse ka mogole. Gore a palelwa. Ge nka be se wena le go kitima le banna, nka bo ngwanaka a sa bajwe ka enako. Ma go bontšha o ka re nokeng a se a le tlhalosetše. Ga ntlhalosetša eng? E re nna ke le botšeng mma. Letšobana la lena le imile. Letšobana la lena le rakilwe sekolong.
Never. Mamorake Malena le rutla le botsa jang le phela le hlabile mashata. Nna mashata. Ene go dimo ga momma. O imishitswe ke mogalaje. Eng? O na le ma. Malramotse. Makelo go pela le ska khwela ka mo. Makele tshitsheng metsi. Makelo go pela. Ma se ma. Ruth bothata ke. Sorry. Ma se O rati. Tap. Mama Ruth. le be le rwalwa lam ga le shotse le thumela go rwala swate a ga se le fetele Shut up! Honey, you can't tell me. Oh, what's wrong with you? Sit down, what nonsense. Must I never do more? Only this one rasa. Oh, Yata. Puleng ngwanamma. Buti. Wana, to wena. Ke nna motho. Yes. Ayo ke do kwa sibile jwa kana ka tlogana tse ka mo ka tsebe ke dira kara re ke do korona buti ga botse o ntshware tšeng. O clear the back. Di back to bona tko gore. Oh, that's good. Okay. Yes. Hey. You sound like so serious. Ka to ibile ka ba ka tlogela tse ka mo ka tše. Ngwanamma wa tseba ke tsore ke thome kae. Awa thona thomo. Gape ke mishte ngwana ya. Awa ma. Go gore ma go ba sa di ba le babedi. Ba go tlhokofala ba imile was not enough. Awa re la pishe go la buti. Awa. Ngwanamma, this time is a different story. What's different? Go imisha go imisha. There's nothing different. Motho mongwe o tswa mang peo ya ka be sa sebitšana dipeo. Yeah. Motho mongwe o tswa mang madi ya ka ba sa sebitšana batho ba bona. Mara, that's something very stupid we dirile. Madi ya sebitšana batho. Kgaitsedi. Please. O le monna felo fa go le mšimonyana. Ke khopela go tlhomphane, please. Okay. Jwale motho we ke mang o tswa kae? Akwa? Wa bolela kgaitsedi. My baby, gape be ke tlang dikolo di a bulwa. Re swantse re reste airport go go rekela toiletry. Awa mma, le ska wa reka toiletry. Ke sana le yona. E ka ba ke motswadi a sa lokang? Awa mma. Ke ka ba ke hashe mo go wena? Awa. Ka nnete? Ya mma. Jalo re mo nkutela taba ya kgolo ka mogo ya go tshusha ya gore wena o rakilwe sekolong. Ene bile ka mo o imile. Mma, ya sekolo re tla ilukisha. Mara, as for mpa, awa mma, ke a nyalwa be ke tlang. O bona dead body. O ka seke wa nyalwa. O swantse go ntšhampa ye o buele sekolong. Awa mma. Hawa ke a nyalwa nna. Nnokeng. E ka ba o na le nnete ya tabe ya gore wena o nyako nyalwa. Ya man. Ka morata monnola. Ma baby, bona. Re sana le nako. We can still cancel. Awa. It's either ke a nyalwa or fat and set. Le tla shela le decide. O ka re ba moloile. Motlo. Ke thabela bona gape mo. Le nna ke thabela go bona gape malome. Ba tseba malome, this time ke rapela modimo gore ka nnete le se ke tša sepela bošaedi go swana ka mokgwa tšileng tša sepela bošaedi ka gona mengwaga ile a feta. Ska wara o ka se dira gape. A ke re o rile ngwanyana o la mona e sa le moso. Ya, ke nnete. Mona ba na wena. Ra gore.
gape mona basadi ba le ba gago ba pele ba babedi e le ba bagolo hloka the lady with that thing. Ya a bona malome matetsi ya go kgwetša mosadi wa levegene ya go bonolo. Madam, the show will be ready in 15 minutes. Make it quick. Auntie Joseph, come on, no, Yana. Hey, happen to kitchen, tapishi, and get to Kujana. Kgaetšedi o sa bodiša wona mokibelo naoki e ke re kgomo di tswa šakeng ebile ke a tshepa malome gore ka nako eo batho ba yang bonyane le batla ba šile kopane le bona o tseba mona malome le ka napa la botša nna potšwa bjalo mara le ra re ka ditebeletšeo o lebelela ntlo e ke gorena ke mabaebae jwang le ka napa la botša moka ntlo e ke gore botša moka ena gorena o na le bokae o bolela ka taba tša magadi magadi o ra le lešaka ka moka maena malome wena le batho ba ke tlomang ke kgomile le bona ga ba go botšiša gore na le nyaka bokae le re taba kgoši le ba re le ba rekele thaba le re taba kgoši le ba ka re lešaka ka boka taba kgoši gape mosadi le ke morata o ithwele mojalefa waka Tobe rima ba marua pula re a lotšha ba ga marua pula ka molatela le rongwe botla aowa ge le rongwe ba gatlatši ba le amogela ba re le ka tsena ka ga re na le baeng ka gae ba ga maru a pula re kgopela re ba feng sebaka ba tla re botsa gore ba tlile ka tse di feng le ka dula fase ba gagešo le ka dula fase Thobela ka lapeng la gatlane rena ke rena ba ga maru a pula romme ke morwa wa rena a re tle re mo kgopelele sego sa metsi a re boneletse bana bona ka mao Thobela ba ga maru a pula rena re le ba gatladi re re Thobela re a le amogela lekologang dimtsa tsona re tlemile ka gae ka mo re na le matšobana a mabedi e fela a ke tse gore lena le bolela ka leng nna ke se a se ke le boneng Thobela ba golo baka nna Joseph o ile a mpontšhanyana senapenyana sa gage ke nagana gore ga a ka tswelela mo nka kgona go motlhatlha gore ko fe Kgadima monna morwa o pula ka fa gatladi re bona o re diretse phošo morena
ka go rwala kefa ka nne molao wa ka mo ga tladi ga re rwale kefa a ebe tshwarelo morena jwale sengwe le sengwe se o se dirago wa tse gore di tla morago jwale re go faina pudi monneso dumelana le wena wa rra a ebe tshwarelo morena ga e le pudi yona ga jalo ga ke nayo se sennyane sona ke se di kwa gaetse monneso magara ba le be re bolela ka ona matsobana e lana a šia jwale ke ofe o morwalena le šupeditseng ena awa o ke mmoleng snapeng ka bao ke o awa thobela ba go lebaka ke be ke kgopela gore pele re kena ditabeng ke bone mokgonyano o wa ka a nyakang go tšea letšobana le laka ngwane wa ka le nnoši ka kgopelohle awa sisa a re tloa malomehle e ka ba is too much to ask ke a kgopela tu no le ga teng motlogolo bitša buti wa gago motlogolo mompotse a na batho ba ba marua pula o a ba tseba na ka ba tseba malome oba taba tsena di na le mofiti bagolo ba ka Joseph wena Ruth ga ba le ngwana ko banyalo ba wena Joseph ngwana wa la kwa gago ke ngwana wa gago ke ngwana wa rena Joseph mma go diragalang mo Joseph 20 years ago o nkimishitse wa thaba aye Joseph wa mo ka senyana ka molapele aye Joseph lemelela aye Joseph itwa marapula Anna we. Aje. Hane di se ka so. Le a tseba le mogala mo gane. ke wena nkgala a ileng a nroba pelo a ntshenyetša bokamoso malomaka ke yena tata go ngwana ole malepotora ke na papa ke kgopela tshwaro le ngwana e ke re le ka se tsogela gatlana matswalo fase hle ntshwarele Thobela papa go delight ke tumelo ke gopela gore letle ka masisi rufi ka pela ka potlako please thank you gotlelela nana gotlelela ke founetse papa go delight o tla fitlha e segale noke mama gago a kgone go dira selo le go bolela a bolele
Noke? Brajo. Ona mo yang gona. Se ke se mo se leng gore mosadi o molomo o feta go sona. Koko. Oh, about the light. Le ka go. Gona le. O tira ga ba? Motho o phulegile. Awi. O sentse re mo sepetlele. Awa a re dire ka botla gore ngwana go no go tsa thuso. Ere ke bona. Ere ke. Tla ngwana. Ena ngwana. Ela ngwana. Sesi. Ke tla nyaka motho o tlo shara le wena. Gata botswana. Mama ngicela ungithandazele Sisi ngicela ungithandazele Baba ngicela ungithandazele Makhelwane thandaza Kunzima Mangiphuma khona Siyakhala mihla yonke Siyakhala mihla yonke Kare ubuyima Ebe ke kgopela phone ya leng. Phone? Ke nyaka ba phone la kwa gae ke ba botse gore ke discharge. Oh wow. La to fa wa bona. Re ke di checkele. Ana itla phone. Okay. Wow. She tla phone phone la phone e tla fa metsotsonya na le go dina ke. Okay. Tla emela kwa go tla mbitsa. Baby. Who the hell should I call you? If I get a call, I'm sure I'm going to hospital. Get discharge you. Okay. Looky. Sister. Nagabotse. Ke gabotse. Ke a leboga. La tsamaye se go dija tsheke go dija discharge. Sekhala mihla yonke asinamali Nemsebenzi iphelile Ishone kuphi inkululeko Yabuza mama Africa maibuye Mane Nokeng ke nagana gore ke nako e la gore ke ye gae gape ke gale ke le mo Awa mane le ka sepeleng le re ke di jwang ka mmale ngwana ngwanaka gape o gopole gore ke tlwetse yo la malome a go a le teng ene wa ba tseba ba nna ke batho ba se itlhokomele tshetse nna ke tlo di jwang ka ngwana le mma he ngwanaka
ke ka mokgwa o golang ka gona. That's how you're gonna become a real woman. Okay. Hello. Ke ena bolelang. Eng? Nokeng! Mogala mmakapa. Game over. Yeah. Hegere futsek, gutsa, yela ya go fedile geta, push up, jwale ra go jimisa pera, man up, tsaka dia di busa if you formera, call it game over. Futsek, gutsa, yela ya go fedile geta, push up, jwale ra go jimisa pera, man up, tsaka dia di busa if you formera, call it game over. Did beer on your face, but you rapping like a kid. It's a real fact. In this game you never fit. Where the heck do you get the audacity to claim you the king in my province when you still lacking concept? Low with the intellect, work with the metaphors. Perhaps we could promo you for now. You the jololo. Jole re go fihle, it's something you can think of. Yela ya go fedile, couldn't keep it solid. Futsek, gutsa, yela ya go fedile, get up, push up. Jole ra go jimisa pera, man up, tsaka dia di busa if you formera, call it game over. Yeah. Game over. I call it game over.